Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom mloog mos thiab tshua txhua leej txhua tus. Yog li ntawd hnub no yuav rov qab los ceeb toom txog rau ntawm huab cua hauv teb chaws nyob rau caij ntuj nag nyob rau lub sij hawm tam sim no uas yog hnub tim 30 los txog rau hnub tim 31 no uas muaj phab nyub tau nkag los rau peb sab qaum teb no lawm. Yog li ntawd thiaj li ceeb toom txog rau niam txiv laj mej pej xeem txhua leej txhua tus kom tau paub thiab kom yuav tsum ceev faj hais tias nyob rau tam sim no kuj muaj ntuj nag loj heev, yog li ntawd thiaj li ceeb toom los txog rau niam txiv pej xeem txhua leej txhua tus. Nyob rau peb sab qaum teb no, tam sim no kuj muaj ntuj los nag tas li los yog hais tias los nag tsis tu nyob rau txhua hnub txhua hmo. Yog li ntawd kuj ua rau muaj dej loj thiab muaj dej ntaus nyob rau ntawm sab qaum teb thiab sab nruab nrab teb nyob rau hauv yus teb chaws Nplog hauv no. Suav txij li tog tav su hnub tim 30 txog rau hnub tim 31 lub 8 hli ntuj xyoo 2019 no, ceeb toom rau niam txiv pej xeem txhua leej txhua tus kom muaj xab tib thiab kom yuav tsum tau ceev faj hais txog los rau ntawm dej yuav phwj thiab dej yuav ntws loj yuav muaj tshwm sim, vim hais tias nyob rau tam sim no pab lib mas nyob rau ntawm cov dej nag no lawv kuj tau vaj thej nyob rau 24 xuab moos. Suav txij li hnub tim 29 lub 8 hli ntuj no nyob rau ntawm koom u tus niv nyub, lawv kuj tau tshaj ceeb toom hais tias nyob rau pab lib mas ntawm cov dej nag no nws kuj tau nce ntau kawg nkaus nyob rau ntawm Xes Nus lawv kuj tau vaj thej lawm siab li ntawm 185 milimet. Nqis los ntawd kuj yog nyob rau xeev Xab Vas Nab Khej siab kawg nkaus li 125.4 milimet. Nyob rau xeev Xas Las Vas vaj thej tau lawm yog 113.2 milimet, nyob rau Paj Xes yog 100 milimet. Qhov no yog ib qho uas hais txog los rau ntawm cov dej uas siab lawm. Yog li ntawd thiaj li ceeb toom txog rau txhua leej txhua tus kom tau paub. Yog li ntawd nyob rau hnub tim 30 uas lub 8 hli 2019 nyob rau sab qaum teb no kuj muaj huab cua siab kawg nkaus li thiab los yog tias ntuj los nag uas yog ub hab phoo nyob rau ntawm cov khij maim muaj xws li no: nyob rau xeev Phoob Xas Lis yog siab li 19.8 oo xam xes, nyob rau ntawm cov roob siab los yog hais tias qhov siab tshaj plaws uas yog caij ntuj so yog 28.5 oo xam xes, tsis muaj nag los. Nyob rau Mws Vias Xais yog 21.0 oo xam xes, qhov siab tshaj plaws uas tshav kub yog 30.2 oo xam xes, muaj ntuj los nag yog 18.5 oo xam xes. Nyob rau Xam Nwm sov yog 21, qhov no yog nqis, siab kawg nkaus yog 29.5 oo xam xes, qhov muaj ntuj nag yog 19.4 mili. Nyob rau Xeev Khuam txias kawg nkaus yog 20.6 oo xam xes, siab kawg nkaus yog 28.4 oo xam xes, muaj ntuj nag yog 0.3 milimet. Qhov no yog ib qho uas hais txog los rau ntawm ntuj los nag. Yog li ntawd nyob rau tam sim no hnub tim 29 kiag los nyob rau sab qaum teb no kuj pom tau hais tias muaj ntuj nag kawg nkaus li lawm. Yog li ntawd nyob rau tam sim no thiaj li ceeb toom rau tsoom niam thiab tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus kom tau paub hais tias nyob rau lub sij hawm tam sim no hnub no nyob rau ntawm koom u tus niv nyuj ub thau kab xaj thiaj li tau ceeb toom hais txog los rau ntawm ntuj los nag uas yog suav txij li 7 moos hnub tim 30 lub 8 hli ntuj xyoo 2019 los no tau muaj cua hlob nyob rau txhua txhia qhov chaw. Huam thi uas nws tau tshwm los yog 12 xyoo 2019 nyob rau lub sij hawm thaum 7 moos sawv ntxov hnub tim 30 lub 8 hli ntuj xyoo 2019 nyob rau ntawm Xum Kas cov xeeb khab nas 16.8 oo xas nws nyob rau xeeb Ven 104 oo xas nyob rau sab hnub tuaj. Yog li ntawd nyob rau tam sim no nws kuj tau khiav nce los mus rau sab hnub poob uas yog ceev npaum nkaus li 35 ki lus mev toj rau xuab moos. Yog li ntawd nyob rau tam sim no nws kuj yuav khiav los mus rau sab xeev Vias Cas thiab nyob rau Nab Qhoos Luam thiab nyob rau sab qaum teb uas yog sab hnub tuaj nyob rau tog tav su hnub tim 30 txog rau hnub tim 31 xyoo 2019 no. Yog li ntawd yuav muaj cua hlob, yuav muaj ntuj los nag loj, yuav muaj xob nroo, xob quaj, xob laim nyob rau qhov loj. Yog li ntawd nyob rau tam sim no kuj pom tau hais tias ntuj los nag loj kawg nkaus nyob rau txhua lub xeev uas yog nyob rau nroob nrab teb ntawm teb chaws thiab sab qaum teb ntawm teb chaws. Yog li ntawd nyob rau huab cua hnub tim 30 lub 8 hli ntuj xyoo 2019 no, nyob rau ntawm xab thas nis Ub Tus Nib Nyus nws kuj tau hais los hais tias nyob rau Nab Qhoos Luam Vias Cas sov yog 26.1 oo xas xes, sov kawg nkaus yog 32.8 oo xas xes, muaj ntuj los nag yog 1.0 mis lis. Nyob rau xeev Xais Xum Npus, sov qhov qis yog 19.5 oo xas xes, siab kawg nkaus yog 27.2 oo xas xes, muaj ntuj los nag yog 2.5 mis lis. Nyob rau Phoo Hoo, qhov tsis sov yog 27.0 oo xas xes, qhov sov tshaj plaws yog 32 oo xas xes, tsis muaj ntuj los nag. Nyob rau Paj Xas, qhov tsis sov yog 25.6 oo xas xes, qhov sov tshaj plaws yog 30.5 oo xas xes, ntuj los nag yog 3.5 mis lis. Nyob rau Lav Xaus, qhov tsis sov yog 23.3 oo xas xes, qhov sov tshaj plaws yog 25.4 oo xas xes, muaj ntuj los nag yog 33 oo xas xes. Nyob rau Mws Vias Thoos, qhov tsis sov yog 22 oo xas xes, qhov sov tshaj plaws yog 28.0 oo xas xes, tsis muaj ntuj los nag. Nyob rau Nas Kais yog 21.7 oo xas xes, sov tshaj plaws yog 25.3 oo xas xes, muaj ntuj los nag yog 28.0 oo xas xes. Nyob rau Thaj Khej, qhov tsis sov yog 23.8 oo xas xes, qhov sov tshaj plaws yog 28 oo xas xes, ntuj los nag yog 39.5 oo xas xes. Nyob rau Xab Vam Nab Khej, qhov tsis sov yog 24 oo xas xes, qhov sov tshaj plaws yog 28 oo xas xes, ntuj los nag yog 125.4 oo mis lis. Nyob rau Xes Nus, qhov tsis sov yog 23 oo xas xes, qhov sov tshaj plaws yog 27.3 oo xas xes, muaj ntuj los nag yog 185 mis lis. Nyob rau hnub tim 30 lub 8 hli ntuj xyoo 2019 no nyob rau sab qab teb, nyob rau ntawm lub xeev Paj Xes yog qhov tsis sov yog 23.0 oo xas xes, qhov sov tshaj plaws yog 25.5 oo xas xes, muaj ntuj los nag yog 100.8 mis lis. Nyob rau Paj Xooj, qhov tsis sov yog 12.5 oo xas xes, sov tshaj plaws yog 20 oo xas xes, muaj ntuj los nag yog 96.9 mis lis. Nyob rau Nib Khum 34, qhov tsis sov yog 17, sov tshaj plaws yog 25 oo xas xes, muaj ntuj los nag yog 74 mis lis. Nyob rau Xas Las Vas, qhov tsis sov yog 23, qhov sov yog 25.5 oo xas xes, muaj ntuj los nag yog 113.2 mis lis. Nyob rau xeev Xes Koos, 21.6 oo xas xes, sov tshaj plaws yog 25 oo xas xes, muaj ntuj los nag yog 67.6 mis lis. Nyob rau Thaj Tes, 19.6 oo xas xes, qhov sov tshaj plaws yog 22.5 oo xas xes, muaj ntuj los nag yog 61.1 milis. Nyob rau dav ceej 26 oo xas xes, sov yog 19.4 oo xas xes, muaj ntuj los nag yog 48.7 milis. Nyob rau av tab pwm qhov sov yog 23.5 oo xas xes, sov tshaj plaws yog 25.7 oo xas xes, muaj ntuj los nag yog 57.9 milis. Yog li ntawd thiaj li ceeb toom los rau niam txiv laj mej pej xeem txhua leej txhua tus kom tau paub thiab tau hnov nyob rau txhua lub xeev kom muaj sab tib thiab yuav tsum tau npaj nyob rau txhua lub sij hawm kom muaj ntuj tshav ntuj nag thiab dhau qhov ntawd kuj muaj av pob av txhub thiab kuj yog hais tias muaj dej nce xws li yog dej teev nrog rau cov kwj ha muaj dej loj, yuav tsum tau ceev faj nyob rau txhua lub sij hawm. Tam sim no nyob rau khej khuam Xes Npab Fais nyob rau xeev Kham Muaj nyob rau lub sij hawm 7 moos tog sawv ntxov hnub tim 30 lub 8 hlis ntuj 2019 tau vaj thej los lawm yog 19.4 mev. Nce siab kawg kiag nyob rau khej uas As Tab Lais lawm nyob rau tam sim no yog 18.50 mev. Yog li ntawd nyob rau qhov siab tshaj plaws yog 19.56 mev. Nyob rau hnub tim 1 lub 9 hlis ntuj xyoo 2019 no tseem tau los teev thiab tseem tau loj tshaj plaws uas yog nyob rau ntawm Xes Cas Phuas lawv kuj tau muaj ntsuas los lawm yog 7.89 mev. Nyob rau khej Lab Vas Phais 7.50 mev, nyob rau qhov As Tab Lais lawm yog 8.50 mev. Tam sim no lub khaj Nab Nwj ntawd lawv kuj mus ntsuas lawm siab tshaj plaws uas yog 202.99, nws nyob rau Lab Vas Phais uas yog 212 mev. Yog li ntawd nws nyob rau khej As Tab Lais yog 212 mev, cuv 31 mev. Qhov no yog ib qho uas niam txiv laj mej pej xeem txhua leej txhua tus yuav tsum tau ceev faj. Yog li ntawd txhua leej txhua tus yuav tsum tau npaj txhua lub sij hawm thiab ntsaig tej khoom uas nyob rau qhov chaw qis mus cia rau qhov chaw siab txhawm rau hais tias kom tsis txhob muaj teeb meem dab tsi ntsib rau yus nyob rau lub sij hawm thaum muaj teeb meem tshwm sim los. Yog li ntawd nyob rau dej tam sim no nce siab kawg nkaus li lawm uas lawv vam thej tau nyob rau xeev Luam Phab Npas tus dej Nab Khoom, nws kuj nce lawm siab kawg nkaus li uas yog hnub tim 30 yog 9.44. Nyob rau lub xeev Vias Cas nws nce yog 4.75, nyob rau Paj Xas nws nce yog 8.34, nyob rau Thaj Khej nce yog 8.61, Xab Vam Nab Khej nce yog 7.49, nyob rau Paj Xes nce yog 8.93, nyob rau Maj Has Xais nce yog 13.2, nyob rau ntawm tus choj uas Xes Npab Fais nce yog 19.41, nyob ntawm hauv ntej uas Khaj Nab Nwj ntawd nce yog 202.99. Nyob rau ntawm qab lub Khaj Nab Nwj ntawd nce yog 165.8. Cov dej uas ntws los nkag rau hauv lub pas hauv yog 444.903. Cov dej uas tau los teev nyob rau hauv lub pas dej hauv yog 105.683. Cov dej uas nws tawm nyob rau ntawm lub qhov rooj tawm ntawd kuj tsis tau muab ntsuas tau nyob rau lub sij hawm tam sim no. Yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias tsoom niam thiab tsoom txiv txhua leej txhua tus yuav tau ceev faj thiab yuav tau paub kom zoo hais txog ntuj los nag tsis hais nyob rau tiaj nrag los yog toj siab. Vim hais tias nyob rau tam sim no kuj muaj ntuj los nag nyob rau ntawm peb no nyob tau ib hnub los yog ib hmos dhau los no lawm, twb yuav rau ob hnub ob hmos no lawm. Yog li ntawd txhua leej txhua tus yuav tsum tau ceev faj thiab yuav tau saib xyuas tej me nyuam kom zoo txawm rau hais tias kom tsis pub tej me nyuam mus ua si nyob rau ntawm tej kwj deg los yog hais tias mus nyob rau ntawm tej tsam av siab tsam muaj av pob av swb los yuav txhub tej me nyuam. Qhov no yog ib qho uas tshwj xeeb vam thiab cia siab hais tias txhua leej txhua tus tau hnov lawm yuav tsum tau paub thiab yuav tsum tau ceev faj kom zoo. Xov xwm muaj li no xwb, muaj li cas peb mam rov qab muab xov xwm rau tsoom niam thiab tsoom txiv tau paub txuas ntxiv.